Abushafo, Imam, good evening. About Jumadius, Midiane, Nana Poku. Bet me a full bit me so I like your comments about the comment section. No bonny at me a good dish to know together. I am your man, Nana Poku. And no Nana Apinkra Ekasai. And no Nana Apinkra, a bra na swore in ceremony be a coso. A chairman solo, and na a pamphua. And no Nana Apinkra, and safudukumu Kotoko mpanimfo etwahia down modi this season ekoy no anase saa omu 4 year 10 one ayi no omu na eni Kotoko ebedi dwuma enti na o se no na mpanimfo no etimi eka bibi kire na Apinkra se dwumadi ade sho mo san ombetumi aya na so mo ntimi nye enti na saa na ekoso pepepepe enso hono na ehona na Apinkra de ensem bitu ja page se nanse no umo se na mframa mu se na Ali Bengazi omuntu Kotoko sika ma omo na Kotoko ay business aboka na Apinkra se wa beti sa se no bia sinihu enye no kre se bia ever since omo transfer this guy Abet Amwa eko Ali Bengazi na se bia omusika e say Ali Bengazi ditu amuntu ya na mom no Bank of Ghana omo policy bia ho no mpa che say na me say ene no obehwe na amanfo faso bukata no money laundering enu nti sika no omo hwehwem say true say baby sika no efriba jumadi nti a masika no sa that kind of dollars free outside eba enti Bank of Ghana anything na masika no delay enye se bia Kotoko akoy business aboka na Apinkra se wa beti sa simu bia no buwani gus na enye no crusher na incentive for mo kaso buwo mo balance wan ka bibia nkire na ono angasa activate the story no that na ho se na say ne koso na entesa na fe so was this second window na on baba bia no so enya de se Kotoko ekoye wholesale bia hono na emranche be ebia mienu bi omehwe ba bia hono no sinto hono no ansana ebia mo de players baby nu bi abejo ni se bia omkoye wholesale enti de na emonten se Kotoko ekoto display Kotoko ekoto we no entesa enya no kre obiara en mosa ensem no entumu enso hono ana osa ska se adakoja ache so mugusu a omu eye hono moduma di opem so na so tufo be ka no so munye sei na so munye sei no na o mabaye sesi a mugusu a omutwa friends wo de afa adakoja ache se be ya encroaches no ebe free hono na so obi antimi ko ya Kotoko sas ni bi ya se de mo na din de mu ni nko de aka na yebo ehun ban we ni ensama eno na Apinkra bra woni Kotoko mpanimfo ehia no odi to mpanimfo enim na yehwe the way forward for Krobia Asante Kotoko se be ya this season no league no ebetimi agi asie na so na se yentimi kra nyimpo na ebetimi adu bebe na se be ya FA Cup no ebetimi agi ade asi ye na so but kiane kene de league na day ni so e pese na se sie ni so e pese ye gi league no na bibia timi kosuye edema Asante Kotoko enti no na Apinkra excuse me enti no na Apinkra ekasa yipa o kasa wi so chema solo so so de nsem ebetu dwa na ni so adu hu na o ma Asante Kotoko ono so ebeka de na chema K5 enso ebeka de Kotoko unity ene hia nye se bia obefa obi hu abufu edebe so recha Asante Kotoko ka hu se Kotoko nti ine ba ko to unye yo fumwa no to ya bibi di chewa e wo se ode che na Kotoko hu donti na Kotoko entimi enko nanim woni ensama na mpanimfo yi edi tutu dwa e wo bra na omoye so hin e wo Kumasi nti na Apinkra se wa beti se ko obi ka se Kotoko sika na se fan kwesi bia e yehuda roda sam enfa so bia ni so na Kotoko enko free bibia moka because of Bank of Ghana ehwehwe mu yinti ana ma akobasa nti yemotumu okay
The massive, but bit me follow me so like who comments here. Fabra or comment section honum. Na you go this channel together. Bidiane na napoko. Makramo. Bye bye.